êpul krŭ Đêga, tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng knŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Đêga êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga êmiê, jŏng rŏng rŏng la. Snăn lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk mđing hmư̆ sang đung săp blô Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, hruê anei ti krah Gia Lai. Snăn msĕ si asăp hưn thâo hriê ti ala čar Thái Lan yang hruê dơ̆ng anei snăn bŏ hŏng klei ênguôt. Snăn si ngă, snăn msĕ si anak Đêga čư̆ čhiăng drei hma gơ̆, pưk gơ̆, dliê gơ̆. Snăn ti anôk anăn jing ti Plei Hra, xã Ia Hla, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai. Snăn knŭk kna klin mă êdeh čuk, čuk mă êdeh kčao, kčao hĕ. Snăn pưk gơ̆, hma gơ̆, dliê êa gơ̆, msĕ snăn ênguôt snăk. Snăn kơ jih jang klei anei si ngă, tơdah digơ̆ ngă pưk đăm mă hma, snăn pla đa msĕ si boh ñŭl, pla đa msĕ si đa ksu, đa kphê, snăn si ngă ñu ngă. Ñu nao, truh mmông gơ̆ wĭt kơ sang, ñu čuh hĕ pưk gơ̆, msĕ snăn, ênguôt snăk găp djuê êpul ah. Snăn si ngă ñu bi rai hĕ pưk gơ̆, leh ñu hlŏng čăm hĕ pô hma gơ̆. Si ngă ñu ngă, ya ñu čiăng, snăn ñu čiăng mă hĕ lăn gơ̆ anăn. Msĕ snăn. Snăn ênguôt snăk. Anak Đêga čư̆ čhiăng drei hdĭp amâo mâo klei lŏ hdĭp. Mda amâo mâo klei lŏ mda. Msĕ si phung nhà văn, nhà thơ dŏ Nam Cao lač: Như chim mất tổ rao vặt bay. Snăn drei ƀuh dŏ anăn jing djŏ sĭt. Si ngă, anak Đêga čư̆ čhiăng drei, lăn drei, ala drei, pưk drei, hma drei, Yuăn nao plah mă, msĕ si hruê anei. Brei diih dlăng, msĕ si ti video anei. Si ngă ñu ngă, ñu mă êdeh kčao, ñu kčao, ñu mă êdeh čuk, ñu čuk, ênguôt snăk găp djuê êpul ah. Msĕ snăn. Leh anăn si ngă, msĕ si kâo lač mrâo anei, čuh hĕ pưk gơ̆ ti Plei Hra, kčao hĕ lăn gơ̆, hma gơ̆ ti Plei Hra mơh, dua pô, snăn kâo amâo lač anăn ôh. Yua ya ngă, digơ̆ jing amâo mâo lŏ hơĭt ênang ôh, tơdah lač, snăn diñu čĭk, diñu čăm, diñu ngă jhat, ơ găp djuê êpul. Msĕ snăn ênguôt snăk. Hŏng ñu čăm, msĕ si anôk ñu čuh pưk anăn, ñu čăm, ñu biêng hŏng phao. Msĕ snăn. Truh gơ̆ ruă jơ̆ng kngan, ruă kŏ asei, ênguôt snăk. Gơ̆ huĭ snăk. Snăn drei hdĭp mda amâo mâo lŏ mâo klei čang hmăng ôh. Snăn anak Đêga čư̆ čhiăng drei si ngă, msĕ kâo lač mrâo anei. Lăn ala êa djuh drei, anôk buh pla drei jih knŭk kna klin plah mă. Anôk drei pla mtei kbâo, mâo anôk drei pla boh kroh, jih knŭk kna Yuăn čuk. Snăn Yuăn klin ngă, drei amâo mâo klei lŏ hdĭp. Sa kdrêč drei đuĕ nao hưn hŏng aduôn aê, hŏng kbŭt čar hgŭm ti ala čar msĕ si Kur, Yuăn lač Campuchia. Sa kdrêč phung drei hluh hriê ti ala čar Thái Lan, snăn hưn hŏng aduôn aê tinei. Snăn kơ jih jang klei Yuăn plah mă, kơ jih jang klei Yuăn ngă jhat ƀai, kơ jih jang klei Yuăn dôk kăm ghă anak Đêga čư̆ čhiăng drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Snăn hruê anei, klă yơh kbŭt čar hgŭm thâo, klă yơh ala čar rŏng lăn thâo, ƀuh grăp mnĭt mmông. Msĕ snăn. Snăn, si ngă, kbŭt čar hgŭm wĭt lač kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam hruê anei, ka tuôm ƀuh, leh kăn tuôm mâo rei msĕ snei. Wĭt lač hdŭm dŏ êlâo dih, jing hŏng klei êdu. Ƀiădah hruê anei, wĭt lač kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, sa boh čar ktuê dlăng, msĕ si sa boh čar amâo mâo klei êngiê klei đăo, sa boh čar plah mă, msĕ si djuê ana ñu pô, lăn ala ñu pô, msĕ si lăn pưk hma êa djuh anak Đêga čư̆ čhiăng, msĕ snăn. Cần theo dõi và quan tâm đặc biệt. Ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn leh anăn dưm knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, Antony Blinken dưm. Si ngă, kăp ktuê dlăng bruă knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ngă, jing mrô tlâo kơ klei čhĭ mnuih. Msĕ snăn. Snăn hruê anei, diñu rŭng răng snăk sưn, diñu huĭ hyưt snăk sưn. Yua ya ngă, mâo tuôm hơpô anei kăn tuôm pô anăn. Diñu bi mdlưh mă, bi rai mă hdơ̆ng diñu. Drei ƀuh leh hruê anei. Msĕ snăn. Jih jang, si ngă, arăng mdlưh jih leh, arăng mă jih leh. Đầu tiên mă Bộ Ngoại giao chỉ pă čô đuč. Msĕ si mrâo anei 41 čô, điêt prŏng mông wang mă jih. Msĕ snăn. Leh 4000 tỷ, dŏ ñu msĕ si ñu pia thu lợi bất chính, ñu hối lộ, tham ô tham nhũng, snăn arăng srăng hrui mă jih, asei mlei diñu arăng krư̆, ngăn drăp diñu arăng lŏ mă wĭt, msĕ snăn găp ñu. Ñu amâo mâo êlan nao. Ya ngă, čah kđi, rai mtŭ, brŭ lăn, anăn jing klei diñu bi mdjiê mnuih, bi mdjiê msĕ si mnuih đơ anăn mnuih, anăn jing adei Siu Suôn. Dơ̆ng mơ̆ng anăn, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Hruê anei ñu amâo lŏ hơĭt ênang ôh. Amâo mdei tăp anăn ôh klei diñu mă. Snăn diñu nao đĭ nao. Hriê kơ prŏng. Yuăn lač có khả năng mă jih jang dŏ nội bộ đảng diñu, nước diñu, msĕ snăn. Drei ƀuh leh pô, knŏng Nguyễn Phú Trọng đuč dôk. Nguyễn Phú Trọng soh tăm găl jing phe Trần Đại Quang ăt thủ tiêu ñu mơh, amâo rông ôh. Yua ya ngă ñu mdlưh Trần Đại Quang, drei ƀuh msĕ snăn. Snăn, kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei hruê anei, ênguôt snăk. Ñu amâo mâo uêñ, ñu amâo mâo pap ôh. Ñu dlăng hơăi mung mang ƀiădah si ngă, drei ƀuh hruê anei. Ñu pia Yuăn lač cú đáp trả của Cộng sản Việt Nam si ngă, kbŭt čar gŭm, dưm kơ ñu, sa boh čar čhĭ mnuih, leh anăn sa boh čar kăp ktuê dlăng klei jhat ƀai ñu ngă kơ anak Đêga čư̆ čhiăng. Ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn dih, kâo drei kăp dlăng klei jhat ƀai ñu, msĕ si ti hruê anei. Ñu čŭk hma, plei Hra, xã Ia Hla, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai, ñu mă. Leh anăn ñu čuh hĕ pưk gơ̆ hlăm hma, anôk krah đang kñŭl gơ̆, msĕ snăn. Ih ƀuh yơh, ñu hlŏng biêng pô hma gơ̆ hŏng phao. Leh kĭ brei gơ̆ kĭ ƀah hră ñu anăn, kơ công văn văn bản ñu anăn. Brei lui hma kơ ñu, ih ƀuh yơh. Ênguôt snăk. Ƀiădah tơdah ih lên án, ih ur, ih hưn tinei, hưn tinăn, hưn tidih. Ih čih báo cáo, si ñu lač. Ñu lač ih sa čô mnuih jhat, sa čô mnuih ƀai, sa čô phản động, sa čô bán nước, ƀiădah ih tuôm čhĭ lăn kơ Khač mă, bô xít nhôm kơ Khač mă. Amâo mâo ôh. Ih tuôm čhĭ Formosa kơ Khač mă. Amâo mâo ôh. Ih tuôm bi mdjiê Yuăn sa čô mă, ih tuôm mă krư̆ Yuăn mă, amâo mâo ôh. Snăn ih tuôm nao mă lăn Yuăn ti Hà Nội mă, jih jang drei ih kâo, amâo mâo ôh. Snăn drei ƀuh klei anăn jing Yuăn klin. Êđê duê, klăk jơ̆ng bê, klei jơ̆ng ŭn phŭn, jing ih dôk, ih dôk jing phŭn. Drei jing pô kpă, pô jăk, pô siam, lăn dôn knuih aê đưm drei jing Yuăn plah mă. Drei Yuăn krư̆ đăl ti Hà Nội, ti Nam Hà, ti Thanh Hóa, lu tar ala čar. Msĕ si lăn dap ngư, leh anăn tar ala čar, msĕ si Việt Nam, Bắc Nam, ñu krư̆ drei bŏ mtam yơh. Ñu lač drei ƀai, ñu mă lăn drei, ñu bi mdjiê drei, ñu lač drei jhat. Ñu čhĭ Formosa kơ Khač klin, ñu lač drei čhĭ lăn. Ih ƀuh yơh. Ngược jih knŭk kna Cộng sản Việt Nam ngă. Ênguôt snăk. Snăn drei ƀuh. Msĕ si ti plei Hra, xã Ia Hla, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai, si ngă. Dŏ anei ñu amâo dôk tăm anei ôh, kâo lač leh. Ñu nao ti kbŭt čar gŭm kơ bản báo cáo. Leh anăn arăng srăng xem xét kơ klei ñu plah mă lăn ala êa juh drei. Kơ klei ñu čăm biêng msĕ si ayŏng anăn hŏng phao. Arăng thâo jih leh. Snăn, knhal tuč, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, ñu amâo mâo dưi dăč ôh kơ hdră bhiăn luật Magnitsky toàn cầu. Magnitsky anei lĕ, jih jang klei anăn drei ƀuh leh kơ Nga arăng dôk áp đặt hruê anei. Yua ya ngă ñu blah Ukraine. Snăn, tài sản ñu mâo, drăm ngăn drăp ñu mâo, dŏ dô ñu mâo, đóng băng jih. Đóng băng jih. Leh anăn nhân viên cấp cao ñu, quan chức cấp cao ñu, amâo mâo dưi msĕ si nao ngoại giao čar anei, čar anăn, čar dih. Tơ ƀuh arăng mă yơh. Msĕ snăn. Tơdah ti anôk ñu dôk, jing msĕ si ñu dôk ti čar Amêrik. Sang ñu pưk ñu, arăng srăng trục xuất ñu wĭt Việt Nam. Snăn ñu pia luật Magnitsky. Ñu amâo mâo dưi dăč ôh. Snăn, yua ya ngă drei thâo, kơ jih jang klei jhat ƀai ñu, kơ jih jang kăm khă drei đăo Aê Diê, plah mă lăn ala êa juh drei điển hình msĕ si ti Plei Hra hruê anei dôk čŭk hma, kâo amâo lač anăn ôh. Leh čuh pưk gơ̆, biêng gơ̆ hŏng phao. Si ngă, drei luar hĕ, amâo mâo luar ôh. Snăn brei ih dlăng dua kŭn măng video anei. Snăn jih jang klei anăn ñu pia bằng chứng cơ sở pháp lý. Anăn klei Yuăn klin amra thua kơ anak Đêga čih čiăng. Msĕ snăn. Leh anăn, hdră anăn, kbŭt čar gŭm arăng srăng iêu êmuh Yuăn kơ klei plah mă lăn ala êa juh anak Đêga čih čiăng. Msĕ snăn. Ơ găp ni pul. Yua ya ngă, lu leh, ñu bi mdjiê drei dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001, djiê hlăm sang war, djiê hlăm sang mnă, djiê hlăm anôk čăm anôk biêng. Leh anăn, kgŭ tinăn, hruê anei, ăt lŏ dôk plah mă lăn ala êa juh drei mơh. Drei dôk knŏng sang, nao mă sang, msĕ si ti ƀuôn Čuôr Kăp. Drei dôk knŏng hma điêt điêt, nao čŭk hma drei, nao čĭk nao čăm, nao čuh êpưk drei, msĕ si ti Plei Hra, xã Ia Hla, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai, ênguôt snăk. Jih jang klei anăn. Knŭk kna Yuăn klin amâo mdei ôh, snăn ñu srăng djŏ kơ luật Magnitsky toàn cầu, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, jih dih ơ găp ni pul. Msĕ snăn. Snăn kơ jih jang klei anăn. Diih kâo drei bi hmăng snăk, Yuăn klin jih mdei klei jhat ƀai. Yuăn klin khăm mdei đuĕ kdŭn mơ̆ng ala dap kngư čih čiăng, lăn anak Đêga, lui anak Đêga dlăng mă. Pưk hma anak Đêga, lui anak Đêga ngă mă. Amâo mâo čiăng Yuăn ktư̆ juă, Yuăn bi mdjiê grăp anei mông ôh, găp ni pul, msĕ snăn. Ênguôt snăk. Snăn, tinei mông jih leh, êlâo mjưh mdei, kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang đŭng sa blŭ, êdi mdrah niu dei, lŏ sa blư̆ dơ̆ng, lač jăk lu. Pul krô Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr lăn dap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm trŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga êmiê.